Ssalamu ɛlikum, aytma suytma, tmennix ad tirim mliḥ in ca Llah. Ntemsagar di vidyu jdid, g ijj n lqiṣṣa jdid nhar aytma. Fi lḥaqiqa lmewḍuɛ aytma, aṭṭas zegwem i ǧarzu xas ssiwrex. Ǧa nniɣ-as tmennix ad taca n lqiṣṣa bac ad nessiwer x lmewḍuɛ, li'anna aytma lmewḍuɛ waṭṭas n iwdan i iraḥen d ḍḍaḥiya-nnes. Tusi-d lfurṣa-ya nhar-a, xas nessiwer x lmewḍuɛ waqa manit. Kadalik aytma, tmennix in ca Llah ax tpartajam vidyu-ya bac ad nessiweḍ i maximum n iwdan. Kadalik bac ad yiri d ijj n ddars i iwdan. U tcekkrex kenniw kadalik aytma x ttecjiɛat-nwem, x llaykat-nwem, x ttɛliqat-nwem. Nhar aytma lmewḍuɛ bac ur xawem sḥerqex l'aḥdat aṭṭas. Lmewḍuɛ umi nix lmewḍuɛ-nnes mi xef ad nessiwer huwa ccahada n zzur. Ccahadat zzur iǧan aytma aṭṭas n iwdan raḥen, yeɛni d ḍḍaḥiya-nnes, raḥen itsemma amni buhtanan, sseɛdun reḥbes, cehden xasen iwdan, din iwdan sɣin ccahada n zzur s tenɛacin, manaya wa ǧi bu bɛid ra x tmurt-nnex, aṭṭas n iwdan aytma tɛicen s manaya, u ɣarsen ifassen di manaya, u netmenna in ca Llah ad aneɣ-ihda Ṛebbi, u kadalik ad tẓarem, yeɛni, l'aḥdat umi ɣa ɛawdex di ccahada-ya n zzur. Di tnayen lqiṣṣat taqriban mutcabihin, walakin mci neqqar bda, lhadaf huwa bac ad tiri listifada aytma. Lqiṣṣa aytma, n ijj n ccaf, ijj n ḍḍabiṭ, yeɛni ixeddem di lbulis. Beɛd ma, yeɛni, ijj waṭṭas n imuren ixeddem, yeɛni, wa yejji man wa yexdim da, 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 itreqqa. Itreqqa armi igdwer itsemma d ccaf d ameqqran. Fa ucin-as ijj n lweḥda, ijj n kumisariya n lbulis, isseggar-it. Ɛla ḥsab lqiṣṣa-ya tɛawed-it-id s yirs-nnes. Ad tẓarem, yeɛni, rebɛaḍ imuren l'insan yaqa c itwara lḥaqiqa zdat-s, walakin aḥmi tiri ccahada, yeɛni, tiri teḥḍar, fa tarẓa kulci. Aḥmi tarẓa ccahada-ya, yeɛni, min iǧan yaqa c bnadem itwara-t nican, walakin wa ɣars bu ddalil, fa tiri ijj nnatija nneɣni, lidalik netmenna tiri ddars lqiṣṣa i iwdan. Min iqqar ssid-a wa ixeddmen di lbulis? Iqqar a sidi, iṭṭef lmerkez-a n ccurṭa, n lbulis, yudef, fa yudef netta d ṛṛayes-nsen. Yeɛni ɣars ibulisiyen nneɣni ixeddmen, teṭṭfen ccikayat, i sidi-inu, wa yarezzu deg la carte, wa yarezzu deg ila axirih. Inna-c laḥḍex rebɛaḍ n lɛanaṣir n iwdan, mayemma tewqeɛ ca n lqaḍiya, tadfen-d. Tasen-d ammu ad tsid qa yusi-d ad icad. Min ɛnan yina, min arezzun yina, min ɣarsen da di sserbis, qa usin-d ad cehden g ijj n lqaḍiya. Min arezzun yina, usin-d ad cehden g ijj n lqaḍiya. Rebɛaḍ n iwdan tkerraren ɣars dayni, di lmerkez-nni n ccurṭa, di kumisariya-nni. Fa itewqeɛ manaya ruxa yina, mayemma ǧan itsemma, mayemma ǧa ca n l'affaire, mayemma ǧa ca n ḥajet wa teḥri, ḥḍaren dayes usin-d ad cehden i yefran, nix i yefran, nix i yefran. Fa min igga da ssid-a waqa manit, isteqsa din iwdan-nni kis ixeddmen. Inna-as kifac zeɛma ruxa rebɛaḍ n iwdan, ẓarrex-ten bda tadfen-d cehden da qa manit, yak labas. Ma, subḥan Llah, mani ma tewqeɛ ca n ḥajet tirin ḥḍaren dayes, ma kifac? Nnan-as a weddi lla, nnan-as a weddi, qa ɛla ḥsab min nektacef ra neccin, belli da ijj n qahwa ṭṭarf i kumisariya, li'anna mcanni dini kumisariya, dini lmeḥkama, dini, nɛam a sidi, aṭṭas n lmaṣaliḥ. Kadalik aḥmi ad tawid sin, ad tijj ijj n lɛadad n lmasafa. Lqahwa-nni tasen-d, waxxa ra d yini mi ɣa ǧa lqaḍiya i ddarak lmalaki, tasen-d sin iwdan cehden. Manaya yeǧǧa aytma. Yeǧǧa umdid-is bu ɣrib, li'annahu ɛan ssawar, aḥmi traḥent l'axlaq, traḥ, nɛam a sidi, l'insan wa itiri bu itagg Sidi Ṛebbi Llah ɛazza wa jall, fa kulci itegg-it, kulci iddukkar-it min uza, waxxa ra d ccahada. U lɛada d kenniw n iwdan ar tessnem-ten cehden zzur. Fi sabil tinɛacin, nix fi sabil lmeɛrifa, nix fi sabil ca n lɣaraḍ as-tiqḍa ssid-nni wenni. Min yuqɛen, huwa ssid-a wa, inna-as i wa ruxa kenniw umi tessnem illa yiwi-t zi lqahwa. Illa itadef-d ɣarwem, illa, nɛam a sidi, yusi-d, tessnem illa yindi zi lqahwa. Mayemmi s-tɛeddum ccahada-nni? Nnan-as qa neccin min ɣa negg, qa bnadem iwi-yac-t-id s la carte-nnes, iqqar-ac أقر وأنني cehdex belli illa wa yuceɛ wa, nix wa inɛedda x wa, nix kada. Neccin wa ǧi bu ntadef deg inat, lmuhim qa awi-aɣ-d ccihd. Ssid-a inna-asen lla. Inna-as fi lḥaqiqa, nec s lmasar-inu lmihani, matalan mara yusa-yi-d ijjen, ini qa waqa manit, qa iḥḍar di tmesract-a, xas a kis tegged lbeḥt. Waxxa ra d ccahid, kis tegged lbeḥt, ad tẓared, nɛam a sidi, ttafaṣil n lqaḍiya-nni, ma iǧa teǧǧid, nhar-nni, wi ǧa dini marra, min ǧa tyaɛḍeḍ, min ǧa igga, mec igga radd fiɛl waqa manit, min teccim, min teswim, bac aḥmi ad ddured, ad tsersqed ca ɣaci, Rubbama tafed ijjen luḥajiya, tǧa-c itsemma qa ctqi barnec wa twirid ad tḥelled. Fa ssid awa qa manit, igga kidsen ijj lijtimaɛ, inna-as qa manaya ixeṣṣ as-teggem lḥedd. Wa ǧi wenni dɣa yasen, aḥ ad yawi cci zi lqahwa, uca as-temmaknem dinni, ṭaq, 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 tessekkem ɣar lmeḥkama d wenni netta wa. Lla. Ixeṣṣ awa ma teggem, yeɛni lbeḥt waxxa ra d ccahid. Wa sidi teḥtaḍ wah. Min ǧa yaḍ wa, min ǧa yaḍ wenneɣni, bac wenneɣni ɣa nx zeɛma ǧa fiɛlan yaḍ aruḍ-nni, ma lmakla-nni d cci m tmara, ma kada. Li'annahu iḥḍa, qa iched. U ccahada n zzur neccin aytma, ɣa xas itsemma ij lɛuquba wa teḥri di ddin-nnex. U tnedda ɣar lhalak, li'annahu lḥeqq n bnadem itraḥ, neddakkar nessawar di ca n teḥwayej wa ǧi wattinni, ila axirih. Fa min yuqɛen? Beɛd ma tuqeɛ lǧelsa-ya jar-asen, ɛdun ca n reyyam, ij nhar, rxu bdiɣ ij n lqiṣṣa tuqeɛ-as di lqaḍiya qa manit ssid-a, fa igg-as-d rriwaya. Qiṣṣa ḥaqiqiya, u akid annahu lqiṣaṣ umi tɛawdeɣ xi marra ḥaqiqiya, ksiɣ-tent-id x yirs n lmexzen, tili xedmen daysent, ila axirih. Fa min yuqɛen, huwa ssid-a wa inna-ac ij nhar, tusi-d ict temɣart, tenna-ac wak wak, a ɛibad Llah, qa ict temɣart nneɣni, qa thejjem-d xafi ɣeddat, qa tmezzeq-ayi acɛur, qa kada, kada, kada. Hiwa, mayemmi xam tenɛedda? Tenna-ac a weddi, qa ǧa ɣax ij n ṣṣiraɛ, mmenɣent di lḥemmam n temɣarin, tenni ɣas yessi-s, qa hejment-id xafi ɣar taddart, netta d yessi-s-nni, qa tejbed-ayi, umi ɣas tqaqeb di wwan taddart, kkax ffɣeɣ, u annahu tejbed-ayi acɛur, tmezzeq-ayi kada, kada. Lmexzen awwel ḥaja yenṭeq-d huwa iqqar-as ma ɣam ca n ccuhud x manaya? Tenna-as wa a sidi, ɣari ccuhud. Min ɛnan ccuhud? Tenna-ac a weddi, fran d frana. Ɣa zi lɛaila-inu, usin-d mmunsun akidi, u qbel ma nemmunsu, yallah cway, yudeɛ-d mec i s-qqaren, nɛam a sidi, tawaṭṭa tesqaqeb-d, kkax nca ffɣeɣ, umi ɣa ffɣeɣ, ha min yuqɛen, ha min yuqɛen. Jebdent-ayi zeg ucɛur, mezzqent-ayi, tegga-d ij n ccahada ɣar uḍbib, tewwi-asent-id ignat ig adɛi-nni sent-tegga, isma ccikaya-nni, tesresq-it akidas, iwa ya sidi, nu tamɣart tettru, aya, waya, waya, waya. Fa da, min ɛnan ccuhud-a? Tenna-ac a weddi qa fran d frana. Ij n uɛeyyas d temɣart-nnes, qa familya-inu, ǧa ḥḍaren akidi di taddart, usin-d mmunsun akidi, qa ruxa ha min yuqɛen, ha min yuqɛen. Waxxa. Inṭeq-d ij ubulisi ixeddem di lmaqerr-a wa, nhar-nni ccikaya qa manit isteqbel-itt, yeɛni rra'is-nni n kumisariya-nni. Fa inna-as i ccaf-nnes, inna-as qa tnayen-nni, qa zi ssadat-nni i iteggen ccuhud-a i tewwid qa manit, qa zi ssadat-nni i yettilin di lqahwa, ttasent s tenɛacin. Umi s ɣa yini amenni, fa da bac asen-issemel i awwel marra, bac i s-teggen tḥeqqaqen, ig ijjen yusi-d ccihed. Bac linsan wa yetriḥ bu ɣalaṭ. Ad yisi la carte ad ihwa ɣa buḍina, niɣ ad ihwa ɣa ɛini txaqqa yusi-d ad cehdeɣ. Linsan mara ḥaja wa t-iẓri wa yetriḥ ca. Linsan ḥaja mara wa ǧi muta'ekked, ɛilm yaqin annahu wa yetriḥ ca. Li'anna ccahada trettabent xas leḥwayej nneɣni, tili dayes leḥbas, tili dayes lḥeqq nneɣni, iwwi-d bnadem iraḥ s qedda n ḥbes amenni, haba'an mantura ɣar lḥebs. Aw min ixtnayen lqiṣaṣ di manaya bac ad tessnem min yuqɛen. Lmuhim ay aytma, ssid-a umi s ɣa yini amenni, ha, inna-as ṣafi wenni netta, min ɛnan ccuhud-nnem, a fran ben fran, frana ben frana. Mezyan. Ma yeǧǧan, inna-as raḥ awi-tent. Tuya-d ccuhud-nni, xḍer-d, inna-as a sidi d kenniw d ccuhud i yekcan di lqaḍiya tamɣart umi tekktin, kada, nnan-as wah, iwa inna-as tmenɛegged, cekka yeɛya s-qqim ɣar barra, ana tessif tamɣart-a xtuc ccahada-nnes tamezwarut. Yessif tamɣart-a, kis ij ubulisi nneɣni bac itɛerri, yeɛni min ituqiɛen, iqqim kis ssid-a iticc-as l'as'ila. Ssalamu ɛlikum, ssalam, cim qqan, qqan-ayi qedda, awi-d la carte nationale. A sidi, mi xef i d-tusid tcehdeḍ? Cehdeɣ a sidi x temɣart-a hejment xas tarwa n frana d nettat, qa ǧan ǧa di taddart. Waxxa, inna-as waxxa, waxxa, raja. Inna-as cem ticceɣ as'ila, cem tjawab. Tamɣart-a, ment lmunasaba i ɣas tiḥed? Tenna-ac a weddi d familya. Familya, tɛarreḍ-ax marra zi marra, netraḥ ɣas. Waxxa, umi ɣas traḥem? Ma lmunasaba amenni waha, ma traḥem? La, a sidi, tɛarreḍ-ax amenni waha. Iwa zid umi traḥem, tesɣi kenniw, mani umi tesɣim? Tesɣim-ax a sidi deg uṣalun. Wah. Deg uṣalun, wi ǧi kum iqqimen? Nettat, a sidi, nettat d yeǧǧi-s, ṣafi, d uɛeyyaz-inu. Iwa tmunsum akides? Wah, nmunsu kides a sidi. Min teccim? Iwa min iqessem Ṛebbi a sidi, min iqessem Ṛebbi manayni? La. Tecci lmakla, akid tɛeqqred xas, li'anna lmakla wa itweḍḍa. Akid annahu itma manaya, ma yemkenc ad imḥa zi reɛqer. Li'anna ijj mara iɛaḍ-ic, lmakla ɣa d-itgerb da tɣima zi reɛqer. Texs ad tessned zeɛma min necca, min wa necci, nna-s lla, tinid min teccid. Tecci seksu, yuc-as lixtiyar. Tecci seksu, tenna-s lla. Nna-s ggeɣ-d rmaq. Iwa rmaq ḥafi menni wa? La a sidi, rmaq di cway umisum, baṭaṭa. Muhim, marmita umisum. Mliḥ. Ttelfaza, ǧayen ca n ttelfaza g uṣalun? Wah, ǧayen ttelfaza a sidi. Min ǧa dis ixeddmen? Wa ɛqirex. Waxxa. Lmuhim, inna-s cuf a lalla, yuc-as mejmuɛa n l'as'ila, min baynihim min teccid, min tegga, min tyaɛt temɣart-a taqamanit, kada, kada, kada. Ijmeɛ aṭas n lmeɛlumat xas. Zid, iwweḍ ɣar ijj n nnuqṭa, inna-s umi tesqaqu temɣart-a, ma nettat i iɛeẓmen ma d yessi-s, tenna-s weddi qa teɛẓem nettat. Wi din tufid, nufa din qeddan yessi-s, temɣart-a, kada, kada. Maci s-teggid, yeɛni, tessned iwdan-a, maɛa lɛilm annahu wa din tzeddeɣ ca di ssiktur-nni. Alla sidi, qa ssnex-ten ḥit tebda tessawar xasen frana, qa u tessned ɣas dini, kada, kada, kada. Wnita. Ijmeɛ xas aṭas n ttafaṣil, inna-s kka sufeɣ ṭṭabara, ssidfen-d rrajul. Rrajul, nɛam a sidi, yeqqim. Ssalamu ɛlikum a sidi, wa ɛlikum ssalam. Mec i c-qqan? Qqan-ayi fran, awi-d la carte-nnec, qqim da qamanit. Tamɣart-a, mi ɣa traḥem, gaɛ k-issechden, min umi ttasen? Sidi, cwi n familya. Mant nnuɛ n lqaraba i dinni? Iwa cwi n familya ɣa beɛra wa. Mant lmunasaba mi zi xas traḥem, umi ɣas traḥem? Inna-c weddi qa ǧi wa tezmiɛ, cwi n tessijj xas. Tamɣart-nnes wa s-tenni ba weddi qa wa tezmiɛ. Inna-c weddi qa nessijj xas waha. Wa inna-c weddi qa wa tezmiɛ, ǧa di rec. Ta mliḥ. Zid, tamɣart-a taqamanit umi testeqbal, ǧa tmunsu ma ǧa wa munsu mca? Lla sidi, umi tuqeɛ manaya ǧa wa nmunsu. Iwa zi sin tkemmrem amensi? Awa sidi, mec igga umensi ɣa nmunsu. Awa ɛri manayni, awa ɛri ṣṣdeɛ-nni d manayni. Wa ibin umensi, wa ibin uɣimi. Walakin qa tamɣart-nnec qa tenna qa tmunsum. Yemken a sidi tux, yemken ɛami nkemmer igrhem-nni qa wa ɛqirex zi sin ucan. Nekka nmunsu qa wa ɛqirex ca. Waxxa teqqim di ttelfaza, yak ǧa teqqim ɣar ttelfaza, ttelfaza wa teɛqired ca min ǧa dayes. A sidi, wallah ma min cɣani, xid Ṛebbi ṣalun-nni wa yeswa ttelfaza qaɛ. Wa ɛqirex ca lla, wa yeswa ttelfaza. Lmuhim, ca yetcarreq, ca yetɣarreb. Yuda ɣas kumisir ɣa waqamanit, inna-s cuf a cini. Inna-s nec lḥaqiqa ssneɣ-tt. Annahu cek d temɣart-nnec tesxariqem. Li'anna ttesriḥat i d-tuca temɣart, ag cek la ɛalaqa. U g ttesriḥ i dax-tuca nettat, ssida-nni i d-yusin tcekka, mec i zzawem tdiklari zik-nni, u aṭas n ḥwayej tennam-tent wa da ǧint, wa zzat tdiklari ca nettat. Ruxa, a c-ggex lmuwajaha cek d temɣart-nnec. Ssif tamɣart-nnes, ssif netta. Ca yeqqar munsu, ca wa yeqqar munsu, ca yeqqar munsu s rmaq, ca yeqqar munsu s uyaziḍ. Lmuhim, la ɛalaqa. Mi zi qqarex ixariqen, asɣur-nsen d ameẓyan. Ssida waqamanit d temɣart-a, ssufɣen tamɣart-nni, ijj-it ig uɛayaz-nni, li'anna aɛayaz sahel liyinat. I lixtiraq dɣya. Isbeyyen-as lwaqiɛ, inna-s wa cini. Lḥaqiqa nessen-itt. Tamɣart-a, ɣas ttṣfiya n lḥisabat ig iwdan-a, din ṣṣdeɛ jar-asen, walakin bac a nteẓɣa, qa tugi kenniw d rcud. Ruxa neccin nessen min dini, annahu lqaḍiya dayes rcwaḍ, dayes tinɛacin, dayes kenniw ma is-ittasem, wa ǧi jumɛa nẓarri kenniw da qa mi tɣax da di kumisariya, ayyi ḥaja tasem tcehhadem xas. Ruxa inna-yi mec ḥac tuca. Ikkez lmuhim inna-c ruxa, wa ǧi min ɣas nuffa. Min iǧan d manaya, min iǧan d manaya-nni, u fin mi ɣawren, li'anna ixariqen mec umi qqarex aytma asɣur-nsen d aquḍaḍ. Inna-c nɛam a sidi qa tuca-yi 50000. I temɣart-nnec, tuca-s 30000. 600 duru, nneɣni tuca-s 900 duru. 80000 i sekkan iwdan, ccahada-nsen tekmer. Bilmunasaba aytma, mara kkan qqaren manaya itsemma umi ufiɣ itsemma wwḍeɣ di nnuqṭa-ya taqamanit. Qa ra d lintixabat amya. Lintixabat, aḥmi nɛam a sidi ticcac bnadem 20000, taḥ tṣewwateḍ. Nix ticcac 40, nix 50, nix kada. Qa tni qqan-as cahadat zzur. Bac ad tessnem. Umi tɣir qa manaya nniq-ad riɛayat. Teqqaḍ-as belli illa qa qec wa qa mani tessid ccahadat xas, illa ɣas lkafa'a, ad ixdem tamuɛt, ad ig lmacariɛ, ad ig ayy ḥaja. Cek rreɣba-nni n tteṣwit-nni wa tucid bu zɣak. S lqanaɛa-nnec. Twayed mara meqtaneɛ annahu, ɛafwan, mara meqtaneɛ annahu ssid-nni wenni yestaḥeqq uca tessast xas, la ithma ɛalayk. Uca cek teggid dayes ttiqet-nnes netta wa yexdim ca, nni mes'ala tsemma taf netta ɣa yemḥasab amam Allah yawm lqiyama. Walakin mara tefti nɛac-inu uca daḥ tṣewteḍ, teḥsab wenni cahadat zzur. Tsemma niri waḍḥin, ad nessars nnuqaṭ x lḥuruf. Fa ssid-a wa mu yekkes tinɛacin-a, yessars-asent i lmexzen, s tiṭṭawin-nnes ɛeẓment, li'annahu iṣar, wa axiran iṣar, tamɣart-nnes ssifent-id, nnan-as ɛayiz lmuɛtaref, ggin-as lmeḥḍar, bellɣen nniyaba lɛamma, nnan-as qa lli kayen, lli qa ɣax ijj n lqaḍiya, amec tegga, amec tegga, nnan-as jjem-ten di lḥirasa nnaḍariya, ssifent tamɣart-nni ɛawed tani i d-iwin ccahada-nni, wada-nni n zzur, ggin-as ijj n lmeḥḍar, ssawan-ten, qaqben xasen. Lḥukm, wa ɣari bu lḥukm, wa d-yid caca mecḥal ɣer zi xasen ḥekmen, walakin ɣaliban ɣari zi ɛam u neṣ, ɛamayen, am ssalamu ɛalaykum. Li'anna ḥmi tweṭṭiḍ g wudan xeddmen nican di lmexzen. Nta ki, nna di lmexzen dayes rebɛaḍ. Ad tafed wa qa ma yettaf ijj n lɛaila-nnes nneɣni, ad ɛedren tawwart ssid, ṣafi kulci yetteggat. Walakin mara ḥmi ttṣaren di wlad nnas, fa teggen-asen lmisṭara nican mṭerqa u ssekkan-ten. Ntaqel xar lqissa nneɣni, yeǧǧan taqriban mucabiha macnawt-a. Wa taqmanit, yeɛni dayes laḥdat ktar zi tamezwarut-a. Taqmanit lqissa-ya min teqqa aytma. Annahu ijj n wawmaten, ntaqlen zeg ijj wemcan nneɣni, ɛicen tmdint nneɣni, xeddmen. Mci g rxedmet i xeddmen. Di cemkan, nhar umaṭal, qa neggʷan di ṭṭubisat, mara ufin ḥedd ad grisan, mara xeddmen ca n txedmet am mara ufin ca n bricolage amya, ṭan ṭan, xdem da, xdem da, xdem da. Ɣasen ijj n rbit. Rbit-nni wenni, kra n teggict taddaɛt ta, qdint ijj n couloir amya, ijj n, tegga macnaw lǧamaɛa ɣar daxel. Fa dayes rbit tessa, rbit tessa, rbit tessa, rbit tessa, rbit tessa. Karant n zzufriyat. Min teggen, nhar umaṭal ddewwaren, min dɣa jemɛen ammu kada dawin. Dawin cway xizzu, cway n baṭaṭa, cway n ṭumaṭic, cway n ǧeft amya, ɣasen dayen ijj n ṭṭajin ixnun s marra, ijj tqedduḥt, ijj tlugast. Tawin ca n tziyyat ammu n ccrab, tawin lmuhim, ad asen, ad ggen lgamila-nni, ad ggen ṭṭajin-nni, niɣ lmuhim kul nhar mammac. Ssenni, ɣasen ca n tziyyat ad swen, ad qqimen kiyaf n jjwanat, ad qarɛen, ad ṭṭsen am yiṭan, tiwcca ad kkan ɛawed tani. Wa hakada, yeɛni, tajarct ddewwar. Ɣasen ijj umedduker-nsen. Ijj umedduker-nsen, wa ǧi bu itsemma ittas-d ɣasen lebda, walakin itɛemma kisen. Wa min ixeddem zi rxedmet-nnes? Iznuza tiwriqin n tirsi. Innik tqemman amni, tiwriqin-nni mi d-itɛemman, iddewwar. Fa tinni bac tisi di xs ctaḥ daɣ umcan-nni mi itɛemman. Iǧǧa bna, matalan, aqc di rqahwa iɛezzuḍ iɛemma, iqemman-nni ɛad nessawar bna mkul ijj mi zi-ǧǧan bli, issaɣ tawriqt-nni hni itɛemma dayes. Fa wa rxedmet-nnes min ǧi itegg, iggʷa ammu di ṭṭubisat, di rqhawi, di ccantiyat, kada, iznuza tiwriqin-nni, drhem mi zint iznuza ictent. Wa d amedduker-nsen, n tnayen-nni, d icemkaren ad wa, d acemkar d ameẓyan. Fa min teggen axir saɛa, ityura kisen dini, di lmaḥal-nni wenni, itɛeyyaḥ kisen, tɣiman, ssen, ttṣexxan tamum mara ca usexxa, qqaren-asen jar baṭaṭa, injejrit, kada, lmuhim, itmunsi wa kisen. Ijj nhar, kemmren yina, tnayen rxedmet-nsen, yusi-d ɣasen wa qmanit, kumasa njaren ad ggen ṭṭajin. Njar, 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 njar. Ɣasen itsemma tfawt di lmaḥal ɛla qedd la ijj tbumbiyat ammu daxu. Ihni sin-d ad ggen ṭṭajin-nni, ɣasen ca n tziyyayin n ccrab ssasen-tent. Kumasan sfetḥen s ccrab-nni. Yallah, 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 yallah. Kumasan yeɛni wa ǧǧin bu mliḥ, ittuqeɛ kan g lmakla. Ikka ijjen zeg umat-nni, inejjar baṭaṭa-nni, inejjar xizzu-nni, inejjar ṭumaṭic, inejjar ǧeft, inejjar kada. Ajar talugast bac ad iɛareq, yufa talugast teqḍa. Inna-s i wenni meẓyan-nni: kka raḥ ɛemmar talugast. Wenni yeffeɣ di lkulwar-nni, yallah, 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 ammu iraḥ ad iɛemmar talugast. Wenneɣni, awmat-nni qqimen ɣar dixer. Qqimen ɣar dixer, wenneɣni inejjar. Inejjar xizzu-nni, inejjar mec is-qqaren, swin, skarn wa ssin ma yasin. Wenneɣni itḥada-as-d Ǧubit-nni tḥada-as-d xizzu-nni, ineqqeb, itett. Itett xizzu-nni, itett ṭumaṭic-nni, iskar, wa yessin ma iga ɛsa. Wenneɣni iqqar-as sars, sars, sars manaya nni ira, wenneɣni yeswa, wa yessin min itegg. Iti-d uzzar-nni, igga-s ammu. Saɛa igga ammu, tfawt amcum-nni xaɛda qedd lḥal waya, iwi-yas-t-id da. Awezwar-nni ɣa xda d ameqqran. I uma-s-nni. Ta yexza ammu itwara ddem iffeɣ-d d aqettus. Inḍu g ujenna, inḍa uzzač-nni, issars-it-in di lkulwar-nni, mi t-id-iffeɣ. Wa yuci min igga, yeffeɣ-d. Wenneɣni ɛawed tani ḥaddis n talugast-nni, wenni ccwart-nnes ktar zi wis tikkin. Wenni yeffeɣ, yisi talugast-nni, rḥarǧa yeɛdu, yeɛdu ɣar tḥanut tamezwarut yufi-tt tbelleɛ, ɣar wis tnayen yufi-tt tbelleɛ, yeɛdu yekta ɣar ict tḥanut, lmuhim yekta ijj lmasafa. Wenneɣni umi ɣa yacem wenni di uxxam-nni, wa yeggi bu ṣṣdeɛ, aḥmi čep. Aḥmi s-iqqes usennan daqqa ma itebɛ-it-id ddem. Wa yuci min igga, iffeɣ-d. Ǧa ɣas ijj n 200 gram n teḥcict di jjib. Juf neqqar n teḥcict. Yeffeɣ-d bac ad tẓareḍ ikenni wi lxubt i yegga. Umi d ɣa yeffeɣ, yemsaga ig ijjen dini, ssalamu ɛlikum ssalam, ikka ɣar wenneɣni, ixḍer ɣar ijj wanjar-nnes dini, d acemkar amacnaw netta. Sqax xas fran dan, issijda-t inna-s, aɛezzux llibru. Ami ɣasen tiri teḥcict, tiri ɣasen ugarru, fessyen-t, zeǧǧin dayes. Muhim, teggen-as ijj n ciɣeḍ nneɣni, qqaren-as llibru, bac itsemma ad taf ad as-ig lḥacic-nni ɣar daxel. Wenni umi d ɣa iẓar lmuxeddirat-nni ɣas g ufus, inna-s aqqa-yi ad awix rux. Yehwa-d ɣas, qqimen deg ict tɣmart, indi ta ict tɣmart, qibar i ddart-nni-nsen, i lmaḥal-nni mani k-rran. Min itegg? Itɛayyan aḥmi d ɣa idwel wenneɣni s tlugast-nni, ad taf ad ig netta rxedmet-nnes. Wenneɣni yessawaz llibru-nni, yuc-as garru, inna-s ɣa k-xdem, skuṭṭef, iskuṭṭuf ammu yetceɛɛar, yeɛni bac ad ig jjwan-nni n teḥcict, lmuxeddir-nni yeǧǧan isfels ɛibad Allah marra. Wenneɣni xenniyet-nnes, wa yessin min yuqɛen, wenneɣni idwer-d s tlugast-nni. Umi d ɣa idwer netta yudef, inna-s slem deg waggaguḥ nkeyyef di ddart. Ijar kid-s wenneɣni. Mimi kis ijar? D ccihd. Yeɛni bac wenneɣni yudef, yella ixḍer yessars talugast-nni, yufa wenni iɣarq di ddem di lmaḥal-nni. Umi t ɣa yaf iɣarq di lmaḥal-nni di ddem, min yuqɛen, huwa waqa ma yettyudef. Ɛad itmsaga kis ig wenni meẓẓyan iteffeɣ-d, mi cuɣin, mi cuɣin, inna-s, wa ssixu yuktin umac. Maci tinna netta. Inna-s, mimi tukid uma? Mimi tukid, mimi tukid? Awa ɛani tissifit ɣar dixer, umi ɣas ssijjen, ufin wenni yuḍa din amni di ddem, ṣafi yemmuḍ, yemmut. Iqqar-as i wenneɣni, tfada, ɣa kad yaɛwur. Tuzzač-nni amya dini di lkulwar-nni, ḥaḍen-d xas ččan-as deg ufus. Ččan-as deg ufus, tamizi tenɣid, tamizi tukid, mami ɣa ked, kis def, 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 def. Raɣan. Ma tekka tɣuyit, raɣan iwdan i lmexzen, tuqeɛ smin diha, yusi-d lbulis ɣar lminṭaqa-nni tenni, xeḍren, ufin jarimat qatl. Jarimat qatl baciɛa jiddan, temɣa. Iwa ya sidi-inu, ssida waqa manit. Iwa umi t-id ɣa ṭṭfen, ṭṭfen-t dini, ṭṭfen wenni uma-s-nni kid-as, ṭṭfen wenneɣni. Manaya, inna-c a weddi qa nec ffɣex, a sidi, mbliyin i neǧǧa, ffɣex ijj umedduker-inu daqa manit, 11 n llibru yeffeɣ ḍari ɣa qect, d ccihd. Awa ya sidi-inu, ssenni, kumaṣan tkeyyef, nniɣ-as ggan ad ffɣeɣ ddart, ssida waǧǧa yeffeɣ, qid xti raḥ ad yawi talugast. Idwer-d ɣar uma yenɣi-t, aqec nḥaḍ xas d tnayen idnex. Wenneɣni qqaren-as mani ma yeǧǧi, iqqar-as yeǧǧa, nican. Nufi-t a sidi, nufi-t da, nufi-t yeffeɣ, dɣa uzzar deg ufus, inḍer-it-id daqa manit, d ameẓyan aqec tnecxuḍat ɛad. Iwa a sidi-inu, isin uzzar-nni, isin imesriyen-nni marra, isin kada. Umi t ɣa isin netta waqa manit, akumisariya. Tɛawaden-d lbulis, itsemma, li'anna lqissa tuqeɛ g ijj n ḥiqba taẓeggwami, ǧǧa ɛad lmexzen min umi ɣa inix. Yeɛni waxxa wa teggid ḥaja ad tɛerfeḍ. Ha ccihd ssa, yudef ɣar lmuḥeqqiq-nni, yufa din ijjen ɛam a sidi, wa ssix ǧi yugad yeɛtaref ura manaya-nni, ǧǧa tɛanna-s ɛmud. Ixzar deg wenni, ha. Iwa, nnan-as ma teggit, ma tenɣit, ma tenɣit, inna-s nɣiɣ-t. Itɣir-as gna macna wenneɣni. Iwa sidi, iɛdu ɣar qaḍi ttaḥqiq, ljalasat, kada, itwaḥkem. Itwaḥkem di lqaḍiya taqa manit, s ccihd-nni igga cciṭan-nni, uma-s wenni, d lqaḍiya taqa manit, tafaṣil n lqissa, beɛd ma Itwaḥkem ssid-a waqa ma ijj lmudda n rḥebs d tameqqrant. Lqaḍiya tefteḥ, li'annahu uzzaren ufin days lbaṣamat n wenneɣni, uma-s-nni, di tfust ufin days lbaṣamat-nnes, ufin kadalik, yeɛni, ssid-a waqa mani beɛd ma yudef ɣer rḥebs, iqqar wa d bu d necc, wa d bu d necc, wa d bu d necc i yenɣin. Fa tettwajbed lqaḍiya zi ṭṭarf, ssid-a waqa mani yeffeɣ zi rḥebs. Mcumen-nni aytma, ssid-a waqa mani beɛd ma rẓmen kis ijj n tteḥqiq nneɣni, u ssabab huwa beɛd ma ɣrin lmilef-nni, li'annahu wenneɣni beɛd ma yudef ɣer rḥebs iqqar lla wa d bu d necc, lla wa d bu d necc, ɣrin lmilef-nni zi jdid ufin annahu ṭṭabra-nni mi xef ǧa din tqeṣṣanin-nni, wenneɣni inna-c wa ttiqa ffeɣ ad awex nnibru, yeɛni mizi ɣa ikeyyef, ufin din tkaxxat n nnibru tɛemma. Fa mec i s-teggid cek teffɣed ad tarzud nnibru, cek ɣak da tkaxxat. Ɛawden lbeḥt i ccahid-nni ɛawed tani, melmi ɣak d-yusa, man tsaɛet, melmi yeffeɣ waqa mani, talugast-nni ɛawed tani, melmi ɣak d-yusa, cek diha, xzan tewqit melmi yemmut ssid-nni. Lmuhim, aṭas n tteḥqiq ktacfen belli lla ssid-a waqa mani ǧa yesxarriq u netta i yenɣin uma-s. U tɛawed lqaḍiya tettwarẓem, u itwaḥkem ssid-a waqa mani i lqaḍiya, wenneɣni ǧani ǧa iraḥ days ktar zi 30 sna n rḥebs, ssabab s ijj n ccahada n linsan wa yeǧi bu mtebbet. Fa lqaḍiya mi xef i t-id-newwi aytma, cahadat zzur. Cahadat zzur iǧǧa aṭas n iwdan ǧa ttɛicen zzay-s, u din iwdan stɣennan-t, din iwdan ṭṭfen rḥsabat i wayawya di ddcurat, raḥen cehden i wayawya, cehden x wayawya, belli lla qa fran igga, belli lla qa fran igga, netta d cahadat zzur, u raḥen days iwdan nneɣni, walakin lɛadala, melmi ɣa tiri lɛadala, nican a tiri yawm lqiyama. Lɛadala yawm lqiyama i ɣa tiri. Ay waḥed ad yisi rḥeqq-nnes. Fa taqa mani d tabrat aytma, zi tebratin i nessakkaḍ rebda i rɛacarat-nneɣ, i reḥbab-nneɣ, i yinni dax ixezzan, la siyama ccabab, bac ad ssnen annahu din ijj n ḥajet qqaren-as cahadat zzur, linsan ixeṣṣ ad as-ig liḥtiyaṭ. Lmewḍuɛ aytma yastaḥiq annahu ad as-nṣennet u annahu ad t-npartaja i reḥbab-nneɣ marra. Wa ttut ca aytma, xseɣ ad awen-jjex ijj n lmulaḥaḍa, annahu tbarek Allah ɛla ḥsab la YouTube la Facebook, tafex aṭas n iwdan i dax ixezzan tbarek Allah, walakin lictirak wa kix tectarkem ca. Manaya yaḥizz fi nnefs, li'annahu linsan itegg lmejhud amcum-nni xneɣ nniṭ-nni. Fa aqell ḥaja xtej ad zzay-s hiya ttecjiɛat-nwem, awar-nwem aṣebḥan. Lictirak-nni wa ixṣar bnadem walu, li'anna mayemmi linsan ḥma taf ixezza iqqar-as qeddam lɛadad n iwdan tebɛen-ay, itiri cwiya n tteḥfiz, wa kadalik ta d ijj n nnuqṭa teshel ijj n tmesract, huwa linsan ḥma itiri mectarek la di YouTube la di Facebook, lmuḥtawa-nni teggex dɣiya takkaḍ-d ɣawem. Yeɛni ḥa teggex ineṭṭu-d ɣawem, yeɛni teffiɛrjem in ca Allah. Fa d manaya aytma suytma, tmennix ad tirim mliḥ in ca Allah. Ar nemsagar di vidyu nneɣni, di ssarruqt nneɣni, tmennix ad tirim marra mliḥ. سلام الله عليكم جميعا.